Bigyan niya ako Diyos na natinang daw, na bendisyonan ka po na. Isulit ko yung regalo mo rin ka na kami lang daw ako Diyos. Katagyaman ako na ako Diyos, hindi pang tingin kinasirin, hindi mo manin kanya ako mabalin ako tag ministro, para ito yung kapatid na anak mo. May ako Diyos, kas makita mo ako at kami nga siya pa ako babae, timatan mo ako Diyos. Ako si tatalag kami kita, nakapintar kami kita. Kata ako Diyos, kalang mo ako, iti pangnamnamaan mi. Italagpikin ka mo ako, iti biyag mi. Italagpikin ka, iti sumamin mi ako Diyos. Kati binigyan mo daway, i-claim mi ako, iti dapdal nga baligi. I-claim mi ako Diyos, panakatubra ka ni Pwersa ni Diablo. Katagyaman kami ako Diyos, at Espiritu Santo, dagdagan ka na kami. May napo ko kami, di amin nga dahil kinatanong, at kumikita kami lang iti tulong mo. Kataramatan ako kani, kasi di pa nakabalin nga nagabuking gagaputawan kanya, no di kat amin din ka. In Jesus' name, tunay mag-amen. Nawaya kayo ang tugaw. Ito na digibla yung Pokratin yung libro di Revelation chapter 5, verse 9 to 10. Praise God. Tulan na dito Revelation chapter 5, verse 9 to 10. And they sang a new song, saying, Thou art worthy to take the book, and to open the seals thereof. For thou wast slain, and hast redeemed us to God by thy blood out of every kindred, and tongue, and people, and nation, and hast made us unto our God kings and priests, and we shall reign on the earth. So kapo iti dara ni Kristo, nagkayo si Cross, nagbalin tayo nga ar-ari, ken papadi, iti matang ni Apo Diyos, ken agari tayo, iti daytoy nga lubong. So di ba kinadalang di katag may papan, iti panawen mo na agari. So di Diyos, ket saan na tayo nga pinarsuang nga bibiyang nga tagabo iti bason, tagabo iti mauna nga problema. Saan na tayo makinarsuang, agbibiyag at tagabo, iti panagbuteng, anagdanag, siya pakalimutan. Saan na tayo makinarsuang, agbibiyag at tagabo, iti upot, liday, sinaay, kinaduma-duma, ariribok, kapakaburiburan, iti biyag. Yung di kat pinarsuan na tayo maagari. Pinarsuan na tayo nga akturay, asaan kat at tagabo. Di Diyos kat lampas na ngayon bukbuk, iti pabor na kada tayo. Ngayon, isuga ito, iti mangtad kada tayo, iti kinapigsa, mangtad ka na tayo, iti kinabilid ken kinarita. Mangtad ka na tayo, iti baligi ken kinarangay, iti tiro nga biyag tayo. So, iti pabor iti Diyos, ket nagpasan nga rin, buk ka na tayo, nga mangtad ka na tayo, iti panakabalik. Mangtad ka na tayo, iti kababalan, nga mga aramid, ka na iti banbanag, nga saan tayo nga kaya nga aramidan, iti bukod tayo. Mabalin nga awanan ka, iti nangato nga adan. Awanan ka iti training, awanan ka iti experience. Mabalin nga awanan ka iti kapadasan, gamit iti pagdarigma, bigla nga may promote ka. Kung iti doktor, lifetime na na sakit mo, gamit iti pagdarigma, bigla nga maagasan ka. Mabalin ka sagsagaba ka iti nabayag nga panungan, gamit iti pagdarigma, bigla nga maadaan ka, iti kinaramay, iti biro mabiyag mo. So mabalin nga adaan ka, iti panagbuteng, panagtanag, pakalibutan, adaan kay upot, liday, sinay, kinatuma-duma, ariribok, apakaburiburan, iti biyag, at kasla apalimanente, kasla awan, iti pagbaliwan na. Nagtaka iti madismayakin, mga aklon, awan na iti nanama. Ako na, saan na may patungpang garapahap ko, saan na masulban iti problema, saan na magasan iti sakit ko, saan ako na matanong at manipon iti utang, saan ko na masarakan iti nasayat na tao, saan ko na may katipanakaadik iti bisyo. Nagbayag po na yan. Kasla nga permanente. Yang kuna ni Diyos, temporary laeng. Panawin mo nga agari. Panawin mo nga agari. Iti dayta nga panagbuteng. Agari iti dayta nga panagdanag. Agari iti dayta nga pakalibutan. Panawin mo nga agari iti dayta nga hukot. Agari iti dayta nga liday. Agari iti dayta sinaan. Panawin mo nga agturay iti dayta nga problema. Agturay iti dayta nga sakit. Agturay iti dayta nga panakaadik iti bisyo. Agturay iti dayta nga makunang panakadepres. So, panawin mo na agturay kadagiti banbanag nga mabalin nga mangitangan kinka. Kenuray tata, dayta nga kawang nga nagbabalod kinka ket nangpasen anabunak. Adagiti banbanag nga kayat daka nga italmen kayat daka nga dadaen. Dagiti banbanag nga kayat daka nga magunang lapedan. Ket kita ideklara ang nagpasen anabunak gapu iti dara ni Kristo nga nagayo si Diablos. Nalpasnan na dilupra dagiti amin nga manglaplaped ka tayo gapu ta pinaraswan na tayo ti Diyos na agbalin na ari na agturay iti daytoy nga lubong. So agbalin tayo nga mangituray kadagiti banbanag nga mangadas nga manglaped ka tayo gapu ta ti pabor iti Diyos
nalpasan nga ibukbuk kada tayo. Nalpas na ngintag kada tayo ti panakabalin, nalpas na ngintag kada tayo ti kinabilan, nga mga ramid kada iti amin nga pagayatan iti Diyos, tapos nga mabalinan tayo kag tuloy nga magpadpadayaw kinapi Diyos. Amen? So hindi klarang pamatan, hindi pamati, hindi dyan nalpasan na naramidan ni Apo Isus. Dahil ta problema, dahil ta sakit, dahil ta depression, dahil ta nga panakahadik iti bisyo, kaya't nalpasan na naburak. Panawin mo nga agari, panawin mo nga turan, panawin mo nga mawaya-wayaan, panawin mo nga umabdang, iti marunga tupad, iti masasbayang ngayon sa gana ti Diyos. Panawin mo nga sumagtak, iti nagpintas na magbanagan, iti masakbayan iti biyago, na adaan kinarangay iti tiro nga biyago. Iti libro iti Psalms chapter 5, kuna na, God has crowned you with favor. Ti Diyos kinurunaan na ka, iti pabor. Dahil ta apuruna, ket ipaspasin mo daag na una na intag ko kinkan, ti pabor. Inkabil ko kinkan, iti pabor. So iti Diyos, ket kinalpas na nga intag iti corona, kada tayo. Nalpas na tayo nga pinaburang ni Apo Diyos. Dahil ta apuruna, ket ipaspasin mo daag na nga inikan na tayo ni Diyos, iti panakabalin, nga agbalin, nga ari. Ti Diyos inaramat na iti sa uwa corona, tapno mahawatan tayo, adaan tayo ti kalintigan na agbalin nga ari. Adaan tayo ti kalintigan nga agari, adaan tayo ti kalintigan nga agturan. So, iti Diyos, inbukbuk na kinkan, iti pabor na. Nalpas na kan iti Diyos nga kinurunaan. So, nakurunaan ka nga agari. Nakurunaan ka nga agturay. Nakurunaan ka, tapno parimad ka, iti anyaman nga klase iti dinigra. Nakurunaan ka, iti pabor ti Diyos, tapno parimad ka, iti kabuso. Nakurunaan ka, iti pabor ti Diyos, tapno iti pamilya, iti barong atupad, iti masakbayan, nga isagana iti Diyos. So nakurunaan ka, iti pabor ti Diyos, nga mangtagkin ka, iti kinapiksa, kinabilad, kinarigta. Mangtagkin ka, iti baligi, ken panakabalin. Nakurunaan ka, iti pabor ti Diyos, nga mangtagkin ka, iti panakabalin, ken kabahalan, nga mga ramid ka iti banag, nga pagayatan ni Apo Diyos. Ni ka na ka ni Apo Diyos iti corona, takmadaan ka iti kinabilan, nga mga ramid ka iti banbanag, nga sanwa kaya nga ramidan iti bukod mo. So nakurunaan ka, takno parumag ka iti coronavirus. Nakurunaan ka iti pabor ti Diyos, takno parumag ka iti anyaman nga klase iti sakit. So ini kan na kay ti Diyos ti panakabalin, nga mangparamag kanyaman na klase iti didigra. At dating kan iti corona, iti pabor iti Diyos, nga mangparamag iti anyaman nga klase iti trahedya, anyaman nga klase iti depression. Amen? Yes. Amen. Pas tayo nga nakurunaan, iti bakuna nga pabor iti Diyos, nga isuy iti mangtag ka na tayo, iti panakabalin nga agari. So kung ano iti babalin nga mangituray ka na tayo. Agyaman tayo, iti dati nga bundaway, tainikan na tayo iti Diyos ti panakabalin, nga umay, taklo at may sa tayo, nga mangpadayaw kini Apo, so mabibigyan tayo, nga dahito yung aldaw, kahit may isang sangayan na aldaw. Kasi iti dahito nga kanito, na isang sangayan, dahito nga kanito, na idumduma dahito nga oras, awan na dahiti kasla, iti dahito nga oras, so mabundawayan tayo, iti tunggal kanito, tunggal oras, tunggal panawan, itag iti Diyos ka na tayo, nga mang iabrasa, iti panagrambak tayo, iti naramitan na iti biyag tayo, iti nagpintas, nga in karina ka na tayo, nga dati napintas kapag panagan, iti masakbayan, iti biyag tayo, maawan iti siya sino, man nga makalapad, iti plano, iti Diyos ka na tayo. So, itad tayo, kini Apo Diyos, iti amin nga biyag tayo, ipalubusan tayo, iti Diyos, kaya isunat, agtugaw, iti driver, iti biyag tayo, kaya isunat, imangiturong, iti na manobela, kaya aglag tayo lalo, tapno, amin nga banag, kaya agpanag, na nag-impact. So, kasaya, pag-aramidan tayo, iti bayad, iti panagkaya tayo, amun tayo, dahil iti kare, iti Diyos, gaputa, amin nga kare, iti Diyos, kaya awan di siya sino man nga makalapad, kaya wala ning kare, iti Diyos, lumabas, ang manipod, iti sa iti Diyos, kaya maipatungpang, iti biyag mo, makita mo maipatungpang, gaputa, iti datos nga panggap, kaya saan mo nga kaya, malakodan, iti plano, iti Diyos, iti biyag mo. So, nanya, di nagpintas, nga pagpanagan, iti masakbayan, iti biyag mo, iti Diyos, kaya makita mo na ito'y nga maipatungpang. Kaputa ko na iti Biblia, na itigalan tinalintag kat sumayaat na sumayaat. So, agda pa iti makita nga pabor iti Diyos na nasaysayaat na saan mo pa nga nakikita. So, expectaran. Gariting nga daw, agda karaminan iti Diyos kinka na naisang sangayan. Uray awan iti makita nga pagilasinan, kasla nga iti panagkita nga dihado ka, kasla awanan iti nanama, kasla ato na iti nagkamalyang, nagakuha iti nagulong nga pamilya, nakuraw iti pamilya,
tamatan nga iti apan darikmat kaputa na awatang na ito'y nga ipabor ti Diyos kat na ibukbukan kin ka dahil nga pabor ti Diyos ti bang mantag kin ka ti panakabalin nga maadaan iti inanama kadag iti karin iti Diyos nga adda iti nagpintas kapag banagan iti masakbayan iti gapo gamit ito sikakan ari. Amen? Amen. Anak na ka ti ari dagiti ari ket kunay ibigay gapon ti dara ni Kristo nagbalin katatan na ari na agturay ti daytoy nga loko. So addakin kan iti natibkar na panunot gapon ta ti pabor iti Dios na awatang daytoy nga mabalinam iti agari gapo iti dara ni Kristo nga nagayos iti cross. Amen? Amen. So ang tayo ay ayan iti bagitan. Agbyag kayo nga adaan iti kinabilog, kinatibkar, kinarita, kaputa amo kayo nga iti pagayatan iti Diyos kada kayo kung nag-imbag. Iso nga tunggal bakang ka, ket denggan dagiti sa iti Diyos. Iti kada panawan iti Diyos kinna. Apresyaran mo muna iti nga daw, apresyaran iti Diyos tinarami iti tiyan mo, bibigyan iti Diyos kada iti among nag-imbag kinna. So, una iti Diyos, iti panagserbi kin kuan at saan ka nga kumita, iti agda mga sitwasyon. Saan ka nga kumita, wala iti agda ti agaw mo. Kapot ano kumita ka kanang iti banbanag nga makita ko na iti bigyan matnag iti pamatin. Ngayon na kumita ka iti apo, iti nagpintas nga plano iti apo na ayan nagtuy iti duwa uno talo nga nag-urong gapo iti nagan iti apo ket adda isuna iti nagbabalitan tayo. So iti na iti nabundaway kita iti so iti Dios ket ti Dios adda iti nagbabalitan tayo. Amen. Amen. So ano tayo nga maupay anyaman iti sitwasyon iti panagserbi tayo tus iti puso tayo no kasano tayo ay ito iti biglet tayo kingwana nagpaluray tayo kingwana agpaidalan tayo kingwana nga bigbigan tayo nga awan iti kabalan tayo no saan nga gapong kingwana kapot at Diyos impay na ba tayo iti panakabalin nga agbalin nga ari kat iti sumarunungan at andaw iti tayo iti uray pa'y tata na upasan nga naburak anyaman nga kawag nga nagbabalod ka na tayo kapot anda ka na tayo iti panakabalin nga mga ramid ka rin iti banang nga sa ating mga kanyang maramidan iti bukod tayo. Amen? Amen. Diyan po iti 2 Chronicles chapter 23 ang dati istorya may papan iti ubing alalaki nga agnagan iti Joash. Ibinili pala ang isuna natay ni Amana nga iso ni Ahasya nga ari iti Joda. Ket may isa ka iti anak iti ari iti adaan kalintegan amang sublak wenno mang gunpod iti trono. Ngem ti inati ari nga ni Atalia ket adda iti dakas apanggep na. Kaya't naman itagbalin nga queen, isod ka po na papatay na amin nga an-anak na kinapo ko na tapno awan ti makalapad, ti dakas apanggap na. Ngayon ito tinakadunod, iti dakas nga panggap na, isod ka po na, nga inalala ni baby Joas, kat napanghilamang iti templo, iso na lang iti may sa anak kaligtas, apasot iti royal family. Nilulo ni Joas, nga iso iti asawa ni Lola na nga Atalia, ket kapututan ni Ari David. No agbaligi ni Lola na nga Atalia, nga mangipapatay ka dagiti amin nga kapututan ni Lola na, ditamad ka nati kahit ti Diyos, nga paulog na kini David, amay sa kadagiti anak ti addaan kalintegan nga mangsublat kung manggunpod iti trono, ket sa amin nga maipatungpad. Sibutan niyo, na ito'y nga Atalia, na iso iti Lola nga mismo ni baby Joas, ket agday tinagdakas nga panggap na. Ket nagbaligi na ito'y nga dakas nga panggap na, nga ipapatay na amin nga kapututan, ini asawa na, papatay na amin nga kapututan na gitanak na. Ket ditamatan nga iti dakas nga panggap na, ket agbaligi. Ditamatan na ti kariti Diyos, nga ipapulog na kini David, amay sa kadagiti anak, iti addaan kalintegan, nga manggunod, mangsublat iti trono, ket saanan nga maipatungpad. Sini pagatkin ka, pagsapkin ganyan. Itatak mo na ito, dita panunod mo. Ikabil mo, dita panunod mo. Amin nga nabasa, manipod iti sa Diyos. Amin nga kari iti Diyos. No anyay kari iti Diyos ka, ket makita mo nga may patungpad. Amen. Ket awan ti siya sino man nga makalapet. Dakas na panggap, ket saan nga pulos na agbaligi. Amen? Amen. No anya ting kali iti Diyos kada kayo kat may patungpa. No anya ting rubina ti biag mo kat may patungpa. No anya ting kabing na natarigagay di tapusong lakit di ako lunami ti ako bibigam iti ako dahil tanga kali iti Diyos ngayon kabing na ting ka kat may patungpa. So saan nga agbaligi iti dakas nga panggap. Iti padi iti templo nga iso ni
ni makuna nga Jehoiada, isuna kin iti asawa na ani Jehosheba, ni Jehosheba kami isu iti makuna nga kapsat ni Ari Ahasya, nga mismo mahanti ni Baby Joas, nga asawa iti padi nga ni Jehoiada. So ni Jehoiada nga mismo nga asawa ni Jehosheba, ket inayaywanan da ni Baby Joas. Ano atawan nga inlemlemang da ija templo? Amuda nga isunay da daan kalintegan na agari. Kaya di ang tawanan iti pito ni Joas. Ni Jehoshua, kaya isu ipadi di templo, asawa ni Jehosheba, napan ka iti 5, ana duma-duma nga panguluan iti soldado, no kapitan iti soldado. Kaya imbaga na iti napasama. Kaya amin da, inmanlamong da, nga tulungan da isuna. Kaya napanday di templo, tapno kitaan da ni Joas. Ijali puro di 2 Chronicles, chapter 23, verse 3, una ni Jehoiada kadakwada, panawanan nga ti anak iti ari ket agari. Panawanan nga ti anak iti ari ket agturay. Ngam kas nga saan pailaan na nakasagana ni Joas nga agari. 7 pailaan ti tawon na. Awan ti adan na, awan ti training na, awan ti experience na, awan ti kapadasan na. Awan iti makita nga pagila sa hinan, ang magunod na iti trono, iti mabilit apanawan. Kasla nga abutan na pa iti adu matawan. Imagine, iti basit ng uping ani Joas, na 7 iti tawon na, kahit saan na kayo nga maawatan namin, saan na kayo nga amu iti sa uma agari, saan na kayo nga maawatan iti sa uma agturay. Kaya uray pa iti mapuna nga kayat na nga sa uwan, kahit saan na kayo nga maawatan. Saan niya di magbagat? Ti Diyos ipatungpal na, dahil ibanbanag iti mabilit, nga iti palarok mo. Iti puntos ko dito, ket awan ti siya sino man nga makalapad iti plano iti Diyos. Yan ka. Saan nga nakabasa no kasano ka mato iti adan mo, no kasano iti training mo, no iti kapadasan, iti gapo mamapano ka, iti mapuna nga trono. Ipagpakita iti Diyos dito, nga ipatungpal na iti banbanag iti mabilit, nga iti palarok mo. Mabalin nga po nang, ngayon ni, nagbayag matan, di ang pahap ko, kat awan pailaan, nagbayag matan, di problema, kat saan pailaan na sulbar, iti sakit ko, kat saan pailaan na agasan, nagbayag matan, iti utang ko, kat saan pailaan na bayadan, iti nasayak na tao, kat saan ko pailaan na sarapan, nagbayag matan, iti ipanakaadik, iti bisyo, kat saan ko pailaan na ikat. Noon na makita ka pagilasinan. Noon na makita ka sumayatan ako, okay, sige, dita, mamati akin. Ngayon po na, ibigyan na saan ka po mga kumita, para itibanbanag ka makita, ka po talaga itibanbanag ka makita, kung saan ka mataginayan. Kaya tataan ito, pamati ka lang itibanbanag, na saan ka makita, ka po talaga itibanbanag, ka saan ka makita, kaya isuday ito mataginayan. Sumadaan tayo, ipanakabalin, mga adam na kagit sa puti Diyos, takno maadaan tayo, pamati ka lang itibanbanag, na saan ka makita, ka po talaga Diyos, aramidon na iti na isang sangayan, mauuray na awan, iti makita mga pagilasinan. Amen? So, sagana ka, nakangkanayon iti biyag mo, kaputa sika, at anak iti ari, at dahil inisang sangayan na aramidon iti Diyos, nga uray no awan iti makita mapagilasin. Ni Diyos, kat awan ulos ti among muna. Yan iti nagdiferensya natin, wala kat isunod, kat anak iti ari, isong at dahil inisang sangayan, may papan iti masakbayan iti biyag mo. Saan na naamo, no kasano, iti akturay, no kasano kagbalin na ari, iti pitula iti tawon na maubing, hapahan na pa'y maawatan na iti amin nga banag, gam no kuna iti Diyos no panawin mo nagari, kaya awan di siya sino man na makalapad. Amen? So at dating, kabil iti Diyos, nga nagpintas na masakbayan iti biyag mo, kaya tantandaanan, kapo iti gara ni Kristo nga nagayon si Diyos, nagpas na ngayon bukbukin ka tipako. So at dating katikalingagan na aga. Sika una na nagbalin tayo na ari ken papadi iti Diyos na agturay iti na iti manukong. So awan iti mabalin na nang ituray kada tayo. Amen? Tayo iti control, iti mapuna nga panunod tayo, kaputa ti tao, iti espiritu nga, daan iti kararwa, tayo iti na iti nga physical na bagi, kat tayo iti nga karaway, so iti panunod tayo, iti pagkaitan tayo, katatao tayo, kinasasino tayo, kat awan ti siya sino man, nga mang-control, iti mapuna nga panunod tayo, at dapat tayo iti desisyon, no anya iti kaya tayo magturungan, no ti kanilid, no ti kanawan, nga iti nagtimpal nga damat, insuo iti Diyos, iti dalan, pagnukong, pat tayo kinuha na, kat saan tayo madihado, anayon tayo kaliyamado, kaputang mo tayo, na anak na tayo, iti ari, dahil iti ari-ari. Amen? Amen. Praise God. So nag-imbak, iti bakuna, na kaya iti Diyos ka natin. Saan na nga pabayan ka?
Saan na ako na nga itingganan, iunos itigyan ko, sa mong may patungpang, dahil incability Diyos na karigagay, iti kari iti Diyos, kat ipatungpang na, iti mabihig na manawan. Uri na ito, naging banag ka saan mo nga maawatan. Han mo nga mo, apay nga mas pasama tingkat tigasta, apay nga mas niti problema, apay nga na kinagulo ng pamilya. Ano naging mabalin ng question, apay nga mas pasama kanya tigasta, karamihan mo tinaimbag, apay nga dakas sa karamihan na kanya, apay nga pinakitagi, sunat tila saya, apay nga mali ba yung karamihan na kanya. Ano naging saan mo nga maawatan, nga itibutong na ito iti Diyos, iti song pati di amin, takmong isunat ti mangisuro ti amin karamihan, nga saan mo nga kaya abaton ti dakas, kundi abaton ti dakas tiniimbag, kati karamihan iti nga daw, pagyaman ka kiniapo Diyos, kainikan na ka iti panakabalin na akturay, inikan na natin kinabinag ng mga ramit ka rin ibanbanag na saan mo nga kaya maramitan, ulit o talaga ibanag na saan mo nga maawatan. Amen? Amen. So, agda iti na isang sangayan na aramitan iti Diyos, uray na awan ti makitam kapalilasin na. Ti Diyos inayaban na ni Sarah, nga gibas nga iti ubing, uray nung bakit una yan, dahil tatat na isang sangayan. Kung iti makita ng pagilasin na, saan kayo napasamak ti kasta iti napalawas. Bakbakatan una isunod, dahil tatat kayo posible. Ngayon iti matang iti Diyos, kaya awan di posible. Aramidan iti Diyos, iti na isang sangayan, uray na awan iti makita ng pagilasin. Pinagbalin na iti atay sunod na kasaran, pinagbalin na iti mapunang tanong iti arak. Arak at abot na natin kawin, sakbay na maaramid. Ngayon inaramid na lang iti kagagawa na segundo. Inaramid na lang iti apagdalit na. So ti Diyos balikan na, ti accelerator. Papaspasan na iti banbanag mapasama nga maaramid. Nga iti pagarok mo, abutan na pa iti adu nga tawan, sakbay na may patungpal. Ipagayatan ti Diyos kinka, kat mapasama iti mabibit nga panawin. Saan nga paot iti puno si tibiyag mo, sakbay nga makita mi terapa mo ang may patungpal. Saan nga paot iti puno si tibiyag mo, sakbay at iti problema kat masolba, sakbay at iti sakit mo kat maagasan. Saan nga abutan iti puno si tibiyag mo, sakbay ang makalukat ka manipod iti utang, sakbay nga makita mi tinasayat ng tao. Saan nga abutan iti puno si tibiyag mo, sakbay nga may kat iti panakaadik iti vision. So, ti Diyos ni patungpal na, dahil iti banbanag, iti mabiit na iti pagarot mo. Uray nga awan iti makita kapagilasinan. Amen? So, saan tayo magbasa iti makita kapagilasinan, dahil iti banag saan tayo maawatan, saan tayo lang question, no, di ka agyaman na kiniako Diyos, ay itara ni Kristo ang nagay si Diyos, nalpas na tayo nga pinagbalin nga ari, iti Diyos kinurunahan na tayo iti pamurna, at dahil iti kalindagan na agari, sumabalinan tayo, nga ito rayan, iti anyaman nga banag, nga mabalin, nga mga lapit ka na tayo, kaputan, ikabi iti panong tayo, nga iti Diyos papaspasan na iti banbanag na may patumpal, iti pagayatan, iti Diyos ka na tayo, kat may patumpal, iti mabiit, saan nga tao, iti adu matawin, sakbay nga may patumpal, dahil iti makuna nga arapahap tayo, nalpasnan nga intag ka na tayo, iti makuna nga panakabalin, nalpasnan nga inbukbuk ka na tayo, iti pabor na, mantag ka na tayo, iti kinabilan, nga mangaramid ka na iti amin nga pagayatan iti Diyos. Amen? Sa dahil iti isang sangayan, nga ramidan iti Diyos, uray na awan iti makita ang papagilasinan. Iti libro iti Genesis, chapter 26, verse 12. Ni Isaac kat nagmulaw, iti panawan iti tikan, kat nagkapit iti ginasot-gasot at kinaban, nagkarabaliktad, kapunta ti Diyos, binbendisyonan na isuman. So ti Diyos kat saan nalimitado kin ka, gapu iti adlaw mo, saan nalimitado kin ka, gapu ti ekonomiya, gapu ti pandemic, ti Diyos saan nalimitado kin ka, gapu iti problema, gapu iti sakit mo, gapu iti utang mo. So ti Diyos kat saan nalimitado kin ka, gapu tanakurapay ti pamilya, no di kat agsagana ka. At kaya dinasang sangayan nga ramidan ni Diyos, uray maawan ni makita mapagilasinan. Amen? Yes. Hallelujah! Ni Joas, kat na yan na, itinagbulo pa pamilya. Ni Lula na mismo, kat kaya na papatayan ni Suna. Di amin na pamilya na, kat awanan, napukaw na aminan. Kasla awanan, itinapintas na pagbanagan, iti masakpayan, iti biyak na. Ngayon, agka, itinaisang sangayan, may papangkin ko na, kaputay Suna, kat anak, iti ari. Mabalin nga adda iti dakas nga makasalitaan. Mabalin nga adda iti naamot nga daman. Mabalin nga nagapo ka iti nagulong ang pamilya. Di pa nagrignam ka di hadawa. Di pa nagrignam ka awanan iti nanama. Ngayon adda iti na isang sangayan kinka. Kaput anak na kati ari, dagiti ari. Amen? Adda iti nagpintas nga pagbanagan iti masakbayan iti biyag mo. Kaput anak na kati apo, dagiti apo. Liyamado ka, nakalamang ka. Adda kin ka ti pabor iti Diyos.
nga mangtagkin ka, itinapig sa kinabilog kin kinarita. At dakin ka, ipabori ti Diyos, nga mangtagkin ka, iti mapuna nga baligi. Ken, ano nga balin, mangtagkin ka, iti kinaranga, itintiro mabiyat mo. So at dakin ka, iti pabori ti Diyos, nga mangtagkin ka, iti kinabilog, nga mga ramid, kadag iti banbanag na saan mo nga kaya nga ramidan nga iti bukod mo. Ken, kawan iti datos, na agbaligi ka, kaputa anak na ka, iti ari. Amen? Amen. So awan iti trahedya, didigra, nga agbaligin ka, gapo taanak na ka, iti ari. Dayta apakakumikuman, dayta panakapaay, dayta nga panang tagtagibasit na kin ka, dayta nga nalalay kin ka, ket saan na agpaot iti unos iti biyag mo. Saan nga isulag kita iti pagpatanggaan iti istorya iti biyag mo. Dayta nga panagbuten, panagdanag kin pakalimutan kin apag kaditulaan. Dayta nga o liday sinaay kinadumudum nga maririgo iti biyag, ket apag kaditulaan saan nga paut iti unos iti biyag mo. Ti Diyos ibagbaga na kin ka, kas imbaga na kin iti Diyos. Panawalan nga ti anak ti ari kat agari. Sino tinangibagatin ka? Saan kami makalupat? Manipul iti problema? Asa mo lumagulpul iti makunang harapahapon? Sino tinangibagatin ka na saan yung maagasan iti sakit mo? Sino tinangibagatin ka na saan ka makalupat? Manipul iti utang? Asaan mo nga makita iti nasayaan ng tao? Sino tinangibagatin ka na saan mo nga may kat iti panakaadik iti bisyo? Sino tinangibagatin ka na saan ka makapapan iti college? Agaputan na kurapay iti pamilya ko't na kurapay kalatan nga dunayon? Ano simpo iti pamilya ko't simpo kalatan nga dunayon? Sino tinangibagatin ka? Kaawan iti masakbayan iti biyag mo? Nagbanbanog kalala na saysayangam iti oras mo? Ngayon saan? Anak na ka ti ari. At daan ka ti mapagtag nga darang agay ayos ka na iti urat mo. Nakurunan ka ti pabori ti Diyos panawan mo na agari. Saan mo nga dingdinggan tatara ito'y no awan ti isang sangayan nga ramidan iti Diyos kin ka. At dapat ti panawan nga makita mo iti pabor ti Diyos na saan mo pa nga nagkita. Amen? Amen. Hallelujah. So, ramba kami ti Diyos tata. Padayawan ti manapo Diyos iti naman. Hallelujah. Magbaga ti Diyos kinda, at daan ka, igalit kita naga, panawin mo na turay. Anak na ka, iti ari, dagiti ara-ari. Babalin nga talaga iti panagasan mo, amawatan na pinakaspili na pasama iti biyag ko, at talaga iti question mo, ngayon, ibagbaga ti Diyos, at daan ka iti pabor ko, inkabil ko kinkan iti corona. Sumaawatan, iti ako, inaramat na iti sa ura corona, at maawatan tayo, nadaan tayo, iti kalintagan, na agari. Ti ari, katakkan na iti corona. Kat kita ti Diyos ko na nga inkabil ko kinkan iti corona. Ti Diyos tinurunaan na ka, iti pabor. Ti Diyos nalpas na ngayon, tadkin ka ti pabor. Nalpas na ngayon, kabil kinkan ti pabor. Kaya iso ti mang tadkin ka ti panakabalin, na mga ramid ka, iti amin nga pagkaitan ni Apo Diyos, iti biyag mo. Amen? Amen. Ni Diyos, kat pitula o iti taon na, iti agbalin na ari. Awan na apulos, iti kabagadan na, nga manggunon iti trono, iti bukod na kinapigsa, bukod na kabagadan, ibabalinan ng aramidan, ngam ti Diyos inlaban na isuna. So ti Diyos ilaban na ka. Saan na ngay palubos ama po kung muti nagpintas nga masakbayan. No ayan ipanggap natin ka, kahit may patongpang, kahit awan ti siya sinuman na makalapad. Awan iti problema, awan iti sakit, awan iti datos adamag, na mabalin na manglapad, tinagpintas, na masakbayan mo, insagana iti Diyos. Mabalik na saan nga may panabang iti kasasaad mo, at nagitibanag na saan mo nga maawatan, apay nga napasama kanya ti kastoy, ngayon panawin mo na agari. Ti Diyos makikita na, nagitirigat mo. Ti Diyos kitaan na, nagitisintahan. Ti Diyos anda ka nga nalipatan. Makikita na iti amin nga kalalagingit nga kaldaw. Iti libro iti Psalms chapter 56 verse 8 kuna nga iti Diyos or-ornungan na dahil tinuluwate. So ti Diyos ikabil na ka iti nasay-saya at ngayam iti dati. Amen? Amen. Dahil tati panggap iti Diyos kada tayo. Iti pagayatan iti Diyos kada tayo kat namindas. Iso nga dingdinggam tatay ito. Tapno ma kaya iti Diyos nga saan mo ngayayan iti biyag mo. No di kat rambakam iti nalpasan nga naramid niya po iso si iti biyag mo. Nga iso tinang tadkin ka iti panakabalin na agari. Nang tadkin ka iti panakabalin nga turay. Ito rayam iti biyag mo. Kat awan ti siya sinuman nga makalapad iti plano iti Diyos iti biyag mo. Tinagmayat dito ano Diyos kat awan iti naramid na, anay sa ngayon. Saan na nga
pinarmat ni Kunaya. Saan na nga pinagsin na ti baybay? Ngam nupay kasta, dagiti tattao, ket ramramdakan da isuna. Ipagpukaw da, akong kunada, agbiyan ti ari! Agbiyan ti ari, tinapaot! So, napanawin mo nga agay, malukatan dagiti wangan nga saan mo nga kaya nga lukatan. Napanawin mo nga agay, makitang ti pabor ti Diyos kasaan mo pa nga nakikita. So, napanawin mo nga agay, maipromote ka, uray na awalan ka, tinangato nga adal. Maipromote ka, uray na awalan ka, iti training, awalan ka experience. So, maipromote ka, uray na awalan ka, iti kapadasan. At dadag iti tao nga agbalin na naimpagkin ka. Iti Diyos aramatan na nagiti tao nga tumulong kin ka, taklo, maipromote ka. Ni Diyos, kinawan iti kaamuha muna, bibilaan ni Suna. Handa nga muna niya di mapaspasa. Handa nga mawatan ng away. Nga nariribok iti makuna nga pamilya. At ay Suna iti makuna nga naggulo nga pamilya. Kaya at ay Suna mapapatay ni Suna. Nga iti Diyos kinaiwanan na itibiyag na. So iti Diyos ay aiwanan na itibiyag kayo. Saan na ngay palubos nga matay ka no saan mo pa nga panawen. Ket kuna na binilang ko amin na gitibuok mo. Ket kuna nga saan nga matlag. Tiuray may isa. Ket saan nga matlag. Ket hingga kas iti ng paraswa nga pagbalinam deta una iti Dios ada hingga kanayon ket isaad ka iti nagpintas nga pagbanagan iti masakbayan iti diyan mo. So ada iti nagpintas nga plano iti Dios kada tayo nga saan nga pulos nga kaya nga napudan iti siya sinuman. Anyaman nga trahedya, anyaman nga titigra, anyaman nga sakit, ket awan iti siya sinuman nga makalapit. So napanawin mo nga gari, lumo na iti Dios nga ituyin iti trono, kung udo mo iti trono, ket awan iti siya sinuman nga makalapit. Ket pinaging pagkadamag, iti Diyos papaspasan na dagiti bantanag nga mapasama. So kakabsatin ganyan, dahil nga arapahapo, ket saan na nga abutan iti unos iti biyag mo, sakbay na may batong para. Dahil nga kaya't mo nga pagbalinan iti biyag mo, ay kabil iti Diyos nga tarigagay, nagdagipan, dagita nga tarigagay, dagiti nag-imbag na dagit ka, ket inkabil ni Apo Diyos kinka. Ano nga bukod ka panunod nila, nagkapu iti Diyos. Dahil aming nag-iimpag ang dating ka, bigam nga aming nag-iimpag ang dating ka, di tamang din nga mangrugi, di na isang sangayan, nga parang balik iti ka mo. Saan nga kapunta, saan kailangan ay patungpal, sana kahit kasawal nga saan ay patungpal iti Diyos, at talag ka ng kimpana, at di kanitan ka ng kimpana. So mangina na ka, kadagitipan panag, makuray mo saan mo pa yung kadagita. Laglagipan, gano'n yun iti paggarup iti ka, puso namang dalalagin ka, di Diyos aramadan na, para di pag-ibagam. So awan di siya sino man nga magiturayin ka, saan na ka nga bitar sa Diyos, nga iturayan iti lubong. No, digat sika, iti mangituray, iti lubong. And we shall reign on the earth. Saan nga rin nga lubong, iti mangiturayin ka. So, agyaman di pinako, Diyos pasanda tayo may iturayan, iti lubong. Iti nga lubong, kung nakatalo, di awis na. Wag, iti ka na nga panagin mo, may kakititi ka, dati pagingkaman dito eh. Kasanuhay iti suwit ng tubigat, kasanuhay iti kalupin tubigat, kasanuhay iti pamilya, kasanuhay iti masakbayan. Dagita, iti pagbagay iti lubong, yan po na iti bigyan, nung una, iti ako, amin nga banag, mainay-nayon kita. Hallelujah. Amen? Praise God. Iti Diyos ng pasnangin, sabat iti amin nakasapulan tayo. Ito nagtalag tayo kay Pana. Di tamang tayo nga sumugsurot. Iti makuna nga bindisyon ka na tayo. Kapunta pagpadayawan tayo. Iti namalso ka na iti sa aming lagda. Kapuna na hanggang kayo madanagan. Iyon tayo kita nilitabilit. Sanda pa yung nagtrabaho ng pagpakalang kita. Iti nang nangamunakan tayo. Sumununan tayo ni Apo Diyos. Ikibiyag tayo. Di tamang tayo nga aming nabanag. Kahit sumugsurot ka na tayo. Dito tayo nga marik na itinay. Dumangarak po masaan tayo. Nga pulos na makita. Dito yung Amen? Amen. Nagmayat. Di kinapudno. Ani Joas. Kat saan na naginanon. Iti corona. Nudigat iti corona. Iti nangdanon. Kembana. Kat ti Diyos. Kinurunaan na ka iti pabor. Nalpasnan nga itudkin ka iti pabor. Nga mangtudkin ka iti kinapiksa. Kinabilog kin kinarikta. Mangtudkin ka iti bakuna nga baligi. Kin kinarangay. Kin tinuwagyan. Kinarangay iti panunod. Madal ka iti kinarangay. Iti bakuna nga natal na panunod. May kan ka iti kinasir. Kinarikta. Ano iti amin ni iwayat mo desisyon. Ikan na ka iti bakuna nga. Panakabalin. Nalpasnan nga itud ko na na. Nalpasnan nga bugbog. Iti kuruna na kada tayo. Nga mangtud ka na tayo iti kinabilag. Mangtud ka na tayo iti kabalaan. Panakabalin nga mga ramin. Kada iti manbalag na sa ating kaya. Nga ramidan iti bugod tayo. Sumabalin nga wanan ka iti nangato nga agad. Awanan ka iti training, awanan ka iti experience, mabalin nga wanan ka iti kapadasan, nga may tapagdarik matbigla, nga may promote ka. Kung na iti for lifetime na ito nga sakit mo, nga may tapagdarik matbigla, nga maagasan ka. Mabalin kang sagsagaba ka, iti nabayagan nga panawain, adun nga panawain, nga may tapagdarik matbigla, nga magaan ka, iti narangay, iti hindi mo mabiyag mo. Kahit makulong na ito, mamatyak, kinidiklara, iti pabor iti Diyos, kahit may bukbukin ka. Dahil kawar ka ng babalod kin ka, kahit nagpasan na naburak. Dahil iti banbanag ka ng laplapad kin ka, dahil iti banbanag ka ng itatanglan kin ka, kahit nagpasan, ano duprak.
Ket agbalin ka, kas tinangpangsuan ti Diyos ka nga pagbalinam. Ket gaputa anak na ka iti ari, at daan ka iti kalintigan nga agari. Gaputa anak na ka iti apo dagiti apo, panawenmon nga agturay. At dahil iti nagpintas nga pagbalagan iti masakbayan iti biyago. Ket maklunin niyo din ako na yung amen. Amen. Hallelujah, tiniti ko gundaway. Nawaya ka mo, boy, tiniti ko sa mo, kititid mo iti biyago kini Kristo. Kabalila mo namin, tit ko magpinitigan ko kini Kristo. Yung kamsakin na yan, kasakulang ni Kristo itinanggaw, inuras, minuto, 15 segundo. So kasakulang nga i-rededicate, itibiyag mo kini Kristo. So nawaya ka, nga umayon itinay pinasama. Dahil tuyan iti kanito, dahil tuyan iti oras, dahil tuyan iti panawen. Awalan iti kas iti dahil tuyan nga kanito. Awalan iti kas iti dahil nga gundawan. So gundawayan na yun. Samantalan, saan mo kapalagsan dahil nga gundawan. So may kanili sa mo, kat itil mo itibiyag mo kini Kristo. Hallelujah. Saan mo kapalagsan dahil nga gundawan. Siguraduan na iti nagan mo kat nakasurat iti libro iti pagbasahan iti biyag. Tapno makapan ka iti langit kat mataan ka iti biyag na agnan. Sinikapsan. Namaya, maumay ka iti dahil nga sa